What if you wake up early and you find yourself dead? How can you feel? But I'm asking you, you wake up early in the morning, you get yourself dead. How can you feel? You wake early up in the morning, you get yourself, you are dead. How can you feel? Ya madzulo abwino konse kumene tili ya inanga muli bwanji ife ndithu yayi tikupeza kubwino ndithu choncho ya komano tifati kambene zokhuza ndi Ku Maliro Lindsay Graham amene anali senator opanga malamulo ku nyumba kuja yopanga malamulo kuja munthu amene wakhala ndithu pa udindo ndithu most 30 years zaka 30 right. Tikudziwa kale zokhuzana ndi mkulu ameneyu Lindsey Graham tinayankhula naso komano zinthu zingapo za kumaliro kwake pacha kumaliro kwake pali zinthu zingapo zimene anthu ambiri adabwisika nazo kuti kuti muti zikhala bwanji kodi zinthu zingapo zimene zachitika kumaliro kwa mkulu ameneyu ndiyebe choyambirira kumene kunali Netanyahu kumene kumaliro kwa ameneyu kunali Zelensky ya kumene kundithu kunalinso Netanyahuwa anayamba kwauza amayankhula Marco Rubio Secretary of State oku America komanso Pete Hegseth amene ali Secretary of War Department ya nkhondo ija wamkulu kumene koko anthu amawayankhula ngati kuti akukapasa ma instructions silakira akwauza zochita ndi anthu adaba kuti kuti mutapa pabwana ndi ndani makamaka. Yes, tinakuzani kale kuti bwana Netanyahu ndiye bwana wawo. Yes, pemba cha bwana tu wafika ndi akupereka ma instructions. Anthu anadaba kuti the way amakhanga amauzira anyway muli mosemo. So izo mzina zimene zinachitika kumeneko. Komano nkhani zina tipeza kuona kuti a Trump anyway amagona anatopa I don't know. Mpaka kwamba kujeti nataka tichingamo tija kuti muna akapeze kwa energy kumano seti nakugirebe amakhala kuti nthawi zonse a Trump amagona. Amagona. So kunali wina wakati mati Shane Hannity amagwira ntchito ku Fox News analiso nzawo wa malemu Lindsey Graham. Basi iye uja kufika pale pachapo basi nkuyamba ndithu kumpakira kumuyira kumbuyo kumpakira nthukika kumuyira kumbuyo akuti munthu amene anthu ambiri mampanga anthu ambiri simmamvetsetsa munthu ameneyo anali munthu woti sanali ngati womonga womonga sanali munthu wokwelezera nkhondo amafuna mtendere kwina kulikonse. He was often unfairly characterized as a warmonger. I've heard that false criticism a lot. It's not true. He wanted every region, every country in the region on that path to peace. That was Lindsay's dream. I mean, kufuna basi mazo munthu akamwalira basi ambiri basi, amafuna amuyeretse, amutani, zambiri mbiri. So, anamkhanga tichoncho ndithu kumpanga zimene zozo. Then, boom, out of blue. Sunganamba masaba Trump. Trump anabwera pompo. Trump anatsutsa. Akuti uyuyu wagona. Trump akuti wakhalapoyo. Hayi wagonapoyo. Trump nabe. Mono akuti pomene na Lindsey Graham. Ari uyu wakhalapoyo, wagonapoyo. Our nation needs more men and women like that great person sitting, laying, wherever he may be. I think I know where he is, and I think he's up there. I think he's watching us. I'm pretty sure of it. Yeah. So, akuti amene anali hawkish, extremely hawkish. Hawkish, machizowa chihawk. Chihawk, tumati chimbalanga. Chihawk, chimadya na nkhuku chicha. Imagine hawk. Chimasomphala na nkhuku. Ngono kuenda kumudzi. Right? So iyeyo anali ngati chiticho, anali ngati chimene chocho. Hawkish.
senza kuti munthu anali wokonda very strict pankhani okhuza ndi kaya nkhondo ka chani. You understand? Ndipo ananena kuti iyeyu palibe nkhondo imene iye samakondwera nayo. Nkhondo ineyi yonse amakondwera nayo. You just wait for Cuba. Cuba is a communist dictatorship that's killed priests and nuns. They've preyed on their own people. Their days are numbered. We're going to wake up one day, I hope in 26, in our backyard, we're going to have allies in these countries doing business with America, not narco-terrorist dictators killing Americans. This is a big frigging day. And everybody in the world is thinking differently than they were just a few days ago because of what you did. Cuba is ready to fall. You know? Yes. Cuba looks like it's ready to fall. I don't know if they're going to hold out. But Cuba now has no income. They got all of their income from Venezuela, from the Venezuelan oil. They're not getting any of it. And Cuba literally is ready to fall. And you have a lot of great Cuban Americans that are going to be very happy about this. I mean, tinabereka ma videos pano ona kuti mkulu amene ilambika nkhondo ya Iran amasekerera basi zili bwino chani umayimbira phone na Netanyahu tiye kuyebano ndikatitseja nkhondo. Amani simungamuyeretse munthu amene yakuluakulu pali zina yako mazina mabodza enawo it's too much now. Ndi Trump anabwera nkuyankha kuti mkulu amene anali kuti amakonda nkhondo kwambiri. Amakonda nkhondo. Yeah, that's it. Wanted a strong America. He had unwavering faith in the righteousness of American power and prayer. And he was extremely hawkish. I will tell you, he never saw a war that he didn't like. So the other thing is, I think it's speech and amulembera. Speech and amulembera. Nde anawerenga speech jata. Akuti mkulu ameneyu amakonda ndino aliyeso. Trump akuti no. Anena mkulu sama nkonda. Mkulu atena sama nkonda mkulu amene. Chifuka, I mean, that's honest. Virtually everyone, Republican or Democrat, liked Lindsay. Well, not everybody, but it sounds good. Not everybody. He was a tough cookie, okay? I have to veer from this for a second. He was a tough cookie, darling, but he was beautiful. Anthu ambiri samamukonda Nkuluja. Nkuluja anali yokonda nkhondo kopya. Nkuluja amene analibe chisoni. Maybe chifukwa analibe mkazi, analibe ana basi. You see? So whatever. Kumano simunganame pamaliro kuti mukuti basi mukuti no. So Lindsay Graham Ku Maliro tu aho zachitika zimenezi ndi zina. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.